491. Rāzanghai saikorali ringkaphā salam sāluishitdalei. Shimwui program hi ishi hi pung akha delay sāhaina, phazāli ringphānāhai zatna, kala kaikhava plate na mashokngailāksai, thanshai phangngaira. Chieina arui hi ithumwui program hi sākhamān kahai sāhaosa, aja Nungshimwui program hili rāzanghai saikorali welcome sāluishitdalei. Atam hitharan ishiwui Phungyar Neighbouring Churches Fellowship Choir li ningshidalei. Thanrāmihai manglā sangmei, ithumli thanrāmihai saikorali manglā sāmidalei. Arui ithumwui ngasot khami seihā, ngasot khami laa hi 494 sāngarumra. Kala ngasot khami seihā hi Titus Simre, Associate Secretary, IEM ana pharāmiranu, kala ithum katonga ningkata 494 hi sāngarumsa. Leikashiya, ithum saikorali kasā Akhava reikhamataiya Varivarā. Arui ngashun pung atam hitharan Proho nali ningkashi kachungkha phungshokda lei. Khiwuivang khala jiakha, iram Sorbung Baptist Church atam akhali thing ngalung kala kamyuli khorum kasāwui eina, avā ngarā, awo ayi ngarāna nawui kahora tui shālaga, arui ithum naongarābingli impart sāmida, hithāda ringphālāk eina Proho nawui mingli tekhamatei phongkashap atam ithum saikorali samphang khangasakwui vang ningkashi kachungkha phungshokda lei Proho. Hi ithumwui thangkhameiwui vang maningmanei Proho. Nana ithumli thāda leikashiwui vang einanei Proho. Avā ngarā, awo ayi ngarāna khikha lairik mathemsālala, ABC matheisālala Proho, aman saklāk kahaiya kazing wungramwui shongfa chi ithumli chitheimida, aja nana 80 years kakashung nawui faithfulness, nana hakkhamahā ithumli sāmihaira kaji ithum saikorana phongshok khavai rākazipda, ithum iramnao mang maningla delegates bing, ojā ngarābing, ithum iramwui neighboring kala iramwui eina yorla khu khangatei ramli fualaga, athumbingdala ithumli hithāda aja zimiksho Vareli masotmi ngayiya da, ithumla masotmi ngarumkei, kala awui tekhamatei ithumla phongshokngaiya da rāngarum kahai rākazip kahai ithum saikorali Proho nana somilu. Ithum nawui tekhamatei phongkashok hiwui lungli, aya ngazinwui eina haophokta ithum program mathang mathang nawui sokhami ngachonkhami lukhamashan manga eina ringphālāk eina nawui sokhami samphangda lumchur eina program zat mamanda lei Proho. Ngathorla nana changmeida ithumli chingri eina ithumli sokhami samphang ngasakmihaira. Arui ngashun pung atam hitharanla Proho ithum ngarān kahaiya program saikora kasatsangmiki kaji, laa sākha eina nawui ming tekhamatei phongshok ngarumki kaji, seihā sāmiki kaji, kala nawui tui share sāki sāngarumki kaji, program li saruk khuizangda khaleiya narao saikorali Proho nana shichinmida, ithum saikorali ngashunwui section hila mapung phālāk kahaiya, na kachānga ithum saikorali sokhami samphangda, apam hiwui eina ithumli chingri eina chihoshap shokmi khavai, arui ithum matailāk eina ngashunwui section hi haokaphok eina thuida kakup eina tangda Proho nana changmeida chingri Vare eina thanmilu da, ithumli kasā Akhava reikhamataiya Proho Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Mister Titus li ningshilāk haira. Arui ithumwui program hi zatda mamanda, ithumna ngashunwui program honchingching eina ngaraida khalei excited sāmamanda lei program hila. Chieina arui ishiwui Releasing of Church History hi Mister Isaac Mangung, former ADC Vice Chairman ana khuirāmira. Hi arui hi ali atam mingaida lei. Khristawui mingli khangazana ina arui pung atam hitharan Khristali shitkasang raobing saikorawui mangāli iwui ringkaphā, iwui khayākashi nathum saikorali mida lei. Khayāshipailāk kahaiya ram ngalei hiwui yaokahoma, Board of Deacons, ram hiwui ramwunga, hangwubing, yaokahomabing, kala church hili Varivarāwui yaohommi kahaiya former pastors bing, kala ithumwui speaker maleithura, a zatthuihaira sālala, alila ningkashi ringkaphā address sāda lei. Kala leikashiya ram ngalei hiwui eina shokta khalei yolabing, kala khongnaiwui church, Women Society, Youth wui kathānabing, kala Mother Church wui yaokahoma kala kathānabing, society wui langmeikharda leishilāk kahaiya, leishi khamataiya PNCF wui choirs bing saikorali arui pung atam hitharan office bearer bingna ili atam khami hiwui ringkaphā ningkashi nathum saikorali vaomalanda lei. Rilāk eina iwui ningkashi, iwui khayākashi hi pioneer chishatli mida lei. Athum kahomi chishat chi maleisāni shija, aja Sorbung ngaleili khi shoksāni khala kaji ithum matheilākmana. Kha Varivarāwui pao khamathā 1944 li Varivarāna athumli samphangda, ithumna Exodus chapter 14 li kapā atam tharan, Mosesna Israelnaobingli thānlaga kazat atamli, Red Sea khamakan atam chili, mi kachungkha Israelnaobing athum khalattanala confusion sāhaowa. Egyptwui rao thāda pamsāni kayākha ringphāra khalei. Egyptwui chipi chili, kamiu chili khorumla ringphā leisāsa kaja ithum kayākha ringphāra khalei. Nana hili thānkazat da complain after complain tarākha sāhaowa. Kha Mosesna Varivarāli, seihā sālaga Mosesli Varivarāna pangshap khami, Moses, nawui mibingli ina ngasomira, mangachilāklu. Iwui pangshap ina sāchitheira da Mosesli awui lichei kating shoklu laga, kating shoklaga, Red Sea ngakaimilaga chili zatkashap chithāda, thengcheng eina Red Sea kong makankahai thāda, Israelnaobingna chili ringkaphā, iwui miyurbing, Varivarāli hoshitkasanga miyur, Israel kho miyur hili Varivarāna morei pam eina, tangkhamang ayāwui eina, moreiwui kathi kongwui eina ithumli makanmihaira kaji hi aja rāshungda athumli thotchan khalei chithāda. Sorbung ngalei, atam akhali ithumwui 1944 li chiwuibingwui thotchan chi phaningunglaga, iya kathāda leisākhala chang chi phaningunga. I kathā hi aja chuimataimeikap kaja hakkhamahā, Sorbungwui history hi iwui khalākhavai pangshap, release sākhavai pangshapla maleimana. Kha planning committee bing, program committee bing, kala church wui akhokabingna machuklaga pioneers bing katongali phaningkhaung eina ngasoda, leikashiwui zakyui sāda, naongarābingli shichinkhavai, athumli phaningungkhami chiwui vang, church wui akhokabing saikorali Varivarāna somiranu. Sorbung Varivarāwui khayākakā ngaleiram ngasāranu. Chingri kahaiya wungram ngasāranu. Varivarāna mayāsangda ram ngaleili khokkeng kasā, leikashiwui lungli shitkasanga Khristana ningkachānga ngahānkhangaiya shimkhur ava ngasālaga Prohowui wungram semkāsersa kaji hi ina arui atam hitharan nathum saikorali kapona. Leishi khamataiya Sorbungwui richumnaobing, rākazip kahai officers bing, Khristali shitkasanga yarwui eina rāda khalei delegates bing katongawui mangāli, Mister M Isaac ina, M Wungnao Singh kala S Honsanphi wui naomayara akha sāda, The Sorbung Baptist Church, Christ, founder of the church, 80 anniversary, 8 to 10 January 2025. Theme: This is the day the Lord has made. Psalm 118, verse 24. 1944 to 2025. Thotrinchān hi shitkasangabing saikorawui mangāli, Avāva Varivarā, Anaomayara Varivarā, kala Manglā Kathara Varivarāwui ming singda nathum saikorali release sākhamina. Ningshilāk haira. Ningshi phungshokda lei Mister Isaac Mungkungli. Arui hi next li ishiwui releasing of memento hi Mister Starlight Mungkung, Headman Sorbung Village na ana atam rākhuimiranu. Hakkhamahā nitrei hili rāngarumda khalei saikorali Sorbung Village Authority shong mathun eina ringkaphā, ningkashi kala khayākashi hāngmalanda lei. Phanit hi samkaphang eina nathum saikorali theilaga ringkaphā, leikashi, ningkhamayung kachungkha rāshungai. Nathumwui kapi kapam, kachā khamang, ringphāda leika, kathāda leikhala kajipa chi i matheithura. Kachikathāvali maringkaphā leisālala, saikorana khalattana ringphākhuilaga, khalattana ringphā ngasākhuilaga, ajawui nitrei hi rāzangkahai ithum saikorawui vang sokhamiwui nitrei sāda hanungser khavai sāsa kaji hi iwui shong eina hāngkhangaina. Arui 88th anniversary wui memento hi release sākhavai rimeikapta ithumwui Kasā Akhavali sokhami pokhavai sāsa, seihā sāsa. Ithum saikorali Kasā Akhava reikhamataiya Proho Varivara, 88th anniversary wui memento release sākhavai narao apam hili nganinghaira. Prohona kasomilu. Proho Varivara, ithumna semkhui kahaiya memento hi teolāk kahaiya memento na. Thāsālala hina khanao eina tangda, naothot vāshungda, hi theikhuilaga ithumwui phanit hi phaningungchingshap khavai Prohowui sokhami tāshungmilu da ithum eina huikhamiya Proho Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. 88th anniversary wui memento hi ina Avā Varivara, Anaomayara kala Manglā Katharawui ming singda release kasāna. Sorbung Baptist Church, TBCA, 88th years anniversary celebration, 8 to 10 January 2025. Ningshilāka. Ningshilāk haira, Mister Starlight Mangongli, Headman Sorbung Village. Arui hi ishiwui exhortation hi leira, kala ishiwui khayāshi kapaiya, ithumna theiching kajiya Reverend Happyson Raising ana atam rākhuimira, hi ishiwui former pastor na, arui at present, aruirui Ngahui Baptist Church li, chili pastor sāda lei, ana awui exhortation hi atam hi ana rākhuimiranu. Aniram alo mo? Alo na. Program officers bingli ngahānngaida leida lei. Minute kayākha khuipaini khala? Khuikashap jihaira kho. Ashiwui khamayāwui alungli atam hi teomeikhala khuikhavai sāuke. Kala achāva matuikida leida khalei hi former pastor achāva ishi mi matina, ina manguimada leida lei kha. Kha imang kahai thai, hiwui tanja kazāla khuilaga, atam hi kasāngda khuihaoke. Ithum samphanglui, samphanglui kajila maninglaga maningmala, kateokha kakhang mihaolu. Ngashunpa hiva pikhangai atamna wo, ngachang kazatpava chang. Matuida khaleila pingai, nganāda khaleila pingaida leida khalei atamna. Kha ithum hunna khamanglala thāda khāngngarumkhavai sāsa. Khayāshi khangayi, Sorbung hiwui yaokhoma Reverend Leishisan Mangkung, kala ali ot sāngarumda leida khalei, ngachonmida leida khalei church wui Board of Deacon bing, ram hiwui ramunga, kala village authority bing, ram hiwui societies bingwui kathāna, kathānvabing, leikashiya Sorbung Baptist Church wui ngasotnao shimkhur saikora, kala aja saklāk eina wungrummida leida khalei ishi Sorbung yollābing, gahara ngarābingli thānphunglaga, naongarābingli thānphunglaga, apam ngatei ngatādawui eina, ram ngatei ngatādawui eina, awo ramli ungra da chānsāsai eina ungda khaleiyabing saikora. Kala aja ringphākhailāk kahaiya, ishi Phungyar, PNCF, Phungyar Neighbouring Churches Fellowship. Hithāda choir master na thānlaga, choir seat hi shirting eina khuimilaga, ngathornilala, ngayānilala kasik kasā kayākha khānglaga, aja nitrei hiwui vang, ithumwui vang ringphālāk eina, hithāda Varewui mingli sochikat, mida leida khalei saikora hiwui vang ningshi. PNCF li atam hunnakha Sophungli yaokhoma sāda leida leilaga, chiwui committee la akha sāda, Sophungli yaokhoma sāda leida leilaga ringphālāk eina sāngarum kasāna. Ringphā kachangkhatta aja thāda, choir master ngasotnaobingli kathei kachungkha samphangda leida lei. Naongarābingliva matheithura, thāda khanuithot shokmamān haoda chang. Aja PNCF wui alungli rāda khalei yaokahomabing, churches ngatei ngatātawui einala rāda leida lei, church wui khararnaobing, nathum saikoralila, iwui, kala iwui shimkhurwui, kala Ngahui Baptist Church wui khayākashi, ningkashi phongshokda leida lei. Kala matailāk eina aja Nitre hiwui chairman sāmida leida khalei Ojā Jason, kala awui colleagues bing, committee bing, church wui khararnaobing, ningshi kachangkhat kho. Hikathā khangazana shimkhurlila hikathā tangzā mida leida khalei, kala mamalaihailākla aja rāshungda, Sophung Baptist Church wui former pastor na da nathumna concern leilāk eina phaningmilaga, hithāda ajawui Nitre hili hithāda kasat khavai atam mida khalei hiwui vang nathum katongali ningkashi, khayākashi milākda leida lei kho. Iwui shimkhur mang maningla, Ngahui Baptist Church wui member saikoranala ringkaphā salam mida leida lei kho. Kala 80 kakashunga anniversary Nitre hi ringkaphā khamathān chingri kahai shimkhur kachivawui vang kala rāzangda khaleibing saikorawui vang ngasāranu da ringkaphā salam Ngahui Baptist Church nala vaomalānda leida lei kho. Ina kasatsangki kaji hi apam Bible tuipam akha pāshoklaga ili kasat khami chiwui athishurda ina kasatsang khavai sāuke. Chieina ina Bible text akha pāshokngaiye. Matthew chapter 22 wui verses 37 eina thuilaga 40 eina tangda ina pāke. Hili thāda kapihaida leida leiye. Jishuna ngahānkāye, nana nawui Proho Vareli nawuklung, namanglā, ningtongda leishiphalungra. Hina mataimeikap kaji khare ningkhamina. Kakhaneli khamataiya ningkhamiva nawui khongnaibingli na khalattali leikashi thāda leishiphalungra. Ain tui kala marān tui saikora ningkhami khani hiwui lungli zangser kahaina. Seihā sāsa. Leikashiya Varivarā, khamathā atam, Proho ithum saikorali samphang khangasakwui alungli, Proho nana mayāda Sophung hili yaokhoma rāsāngasakta, Proho aja zingkum 80 kakashungwui Nitre hili khangazana Proho iwui shimkhurlila homida, hithāda nawui mangāli Proho kasatsang khavai rānganinghaira. Prohona matuingasak khangai chiwui alungli matuingasakmilu. Nganākida leida khalei mi kachivalila Manglā Kathara china matuimida, ithumli arui ngashun sokhami atam khangasāngasakmilu. Jishu Khristawui mingli seihā kasāna. Amen. Jubilee hiya khamathān kala ringkaphāwui atamna. Kala Jubilee kaji hiya, anniversary kaji hiya, pheomi khangarok, zimi khangarokwui atamna. Hi ithum mamalaihaisa. Mikumo ithumwui mirin hi Bible na hāngda khalei, atam kasāngkha okathuili okthuirai ringrai machimana. Mikumo ithumwui mirin hi kali chānsam sāhaikhala kaji atam chitharan, Bible li khayang atam chitharan, sālāka. awon kathāna, leichui ngapan kazat kathāna, khawo kathāna, kala tara akhut kathāna, khakshui kha kathāna, akala kathāna, kaji hikathā hili chānsam sāhaida leida leite. Bible li khayang atam chitharan, leikashiya ngasotnao kachungkha aja i kharā hiyan hili ithumna ngasopam kasā, zangtārum kasā, ngasozat kasā, zārum kasā, ngasopam kasā, leikashiya ngasotnao kachungkha aja zingkum 80 kakashunga nitrei hi manangluila, tantak hi khari khanao leihaoda, okathuiwui eina kānthuikahai kachungkha ngasotnao zangkap haira. Kha aja na iliva thāda Varivarāwui lumashan khami, leishi khami, chiwui mangā eina aja hikathā zingkum 80 kakashunga nitrei hi khamayon atam samphangda leingasakda leida lei. Zatda khalei mirin shongza hi leikashiya ngasotnaobingna zatthuikahai shongfa chili thang mathangkha na ila ngarai kacha shongfa chiwui lungli na ila zatvāluishit haoki kajina, zatthuihaoki kajina. Chiwui vang eina ina aniram Sorpungnaobingli saklāk eina appeal sākhangai pava, arui Bible text pāshok kahai chi china. Jishuli ain kathema mi akhana ngahānda khalei chi kathāda ina kazing wungram zangpairakhala kajina. Chieina Jishuna ain kathema pa chili ngahānkaka, nawui wuklung ning tongtingda Proho Varivarā chili leishi phalungra. China ningkhami kharena. Kakhaneli, na khalattali leikashi chithāda nawui khongnainaobingli leishi phalungra kajina. Chili khayang atam chitharan, Bible hili lairik 66 books zangda leiya. Lairik 66 zangda khaleiwui alungli Jishuna ningkhami haklāk eina mikahaiya khani chiva chimana. Khangatei maleiluimana. Aniram chimana. Ain tuilila, marān tuilila, chili henkhamei maleiluimana da ithumli Bible li ngashitmihaida leida leite. Jishuna ain kathema pa chili ngahānkaka tui chili samphangda leida leite. Ina Sorphungli zingkum 9 yaohomda leida leilakha, Sorphungwui yaonao hi paisā kho, mapaila i mahomma kho. Sorphungli okthuida khalei shimkhur kachiva, yaonao kachiva vāpaida yaokhom masā kho i. Yaonao zangser kho, yaonao paiser kho. Aniram paida leika mapaimada leida leili khalei chi thuklāk eina machuk ngasakngai. Iramnaobing, mamalaihaisa. Kathāda ithum okthuisākhala kaji hi, kathāda ringsākhala kaji hi, kathāda zangtāsākhala kaji chi mamalaihailākalu. Chang, Na kathāda okthuisākhala sei. Na kathāda ringsākhala sei. Nawui mirin chi kathāda leisākhala sei. Nawui shimkhur chi kathāda leisākhala sei. Mamalaihailākalu. Chi malaithang chiva Varewui sokhami masamphangmara. Varewui ningyāng khaungla masamphangmara. Zingkum chiko eina yaokahom masāda khaleiwui alung hili khanuithot kachungkhali i matheivārarthura. Aja leida khaleiya ava avābing, ava avābing, chang, nathum khipākhala kaji hi i thei. Gahara chi kachikathā gahara, preiva chi kachikathā preiva, nathumnala ili honkhamkahaiwui alungli yaokahom masā kasā, Happyson pa chi, Ngahuinao pa chi, kachikathā mikhala kaji chi nathumnala katheina. Chang. Church wui shongza, khawui shongza, alung alai vāshungda, alung alai vāshunglaga thei. Mikli chara tālaga, ini preikharnina zingkum chiko mikli chara tālaga, kukthi zanglaga, seihā sāsangkahai saikora chi arema masāngasakngaimana. Jishuna hāngda khalei chi, Jishuwui tamchitheikahaili khayang atam chitharan, Jishuna ili leishilu machilākmana sai Bible li, kali kapihaikhala iya matheithura. Chang, ili leishilu machimana, ili leishilu machilākmana ana. Kha Jishuna tamchitheihaida leida khalei chiva, Jishuna hānghaida leida khalei chiva, nathum akha eina akha leishingaroklu. Nawui khongnainaoli leishilu. Even nawui yangkashili eina tangda leishilu. Ina Bible pākakhuiliva chithāda pākhui ko. Na nawui khongnai chili leishitheilākda leila? Nawui yangkashiya chili leishitheilākda leila? Nathum akha eina akha leishingaroklākda leila? Zingkum 80 speaker thuikahaibingla kachungkha hānghaira. Nganuikahaiya Vareshi maningluimada. Vareshi maningluimana. Speaker bingla ungmanmanhaira. Khongnai church wui eina rāzangda khalei yaokahoma church wui khararnaobingla ungmanmanhaora, ungmanmanhaira. PNCF wui choir bingla unghaora, yolabingla unghaora, arihā ngarābingla ungserhaora. Kha aniram Sorphungnaobingva hili zārumra, pirumra, zangtārumra, ngasopamra, ngayurpamra, cemetery akha apamli chichanrumra. Chi mamalailu, chi mamalailu. Kathāda chi malaipaira khala? Ithumva ungserhaora. Kha nathumva mathiranglakha eina tangda, mathiranglakha eina tangda, theingarokchingki kaji, sakrumchingki kaji, zangtāngarumki kaji, mathiranglakha eina tangda, Sorphungnaobing aniram chi thuklāk eina machukngasakngai. Machukngasakngai. Mirin hi hunna khamakho. Athang iwui tuihaoli hānghaira. Hunna khawui vang rāokathui makho. Ngasotnao kachungkha mapeithura kho. Na ila hithāda okthuichingra, ringchingra machilu. 2022 li nathumla theiserdala, thilathaira dala maningla ila nganingda leida khalei hila. Thilathaira dala, Varewui lumashan khami manga eina, aja zingkum kakathuma pheirā karsanglaga hithāda okthuida ringda leida lei. Doctor na masāpailuimara kaji chi, thāda Varewui lumashan khami, leishi khami manga eina, nathum rātheiserdala maningla, rātheiser kho. Mirin chi china. Na ila, athumna ithumwuili maungluimara, kha ithumla athumwuili vāki kajina. Chieina hithāda okthuichingra, hithāda ringchingra machihaisa. Hunnakha okthui khangasak, ringkhangasak atam hitharan, ram khangatei maningla ina hāngda khaleiva, Sorphungnaobingva akha eina akha khaleishingaroklu. Khaleishingaroklāklu. Chi iwui saklāk kahai appeal na. Chi i nathum saikorali chi hāngngailāk haoda kahānglāka. I former pastor akha yaokhoma akha sāda, Sorphungwui vang seihā masāmi theisālala, aja rāshungda Sorphungwui eina zatthuihaisālala, seihā sāmichingda leidalei. Iwui shimkhurwui vang, Sorphung church na, Sorphungwui ruichumnaobingna apong tarākha eina ngachonmikahai, sāmikahai, kakhanang kakazāwui alunglila apong tarākha eina ngachonmikahai hikathā platform atam kazā hitharan, mi avavali ina ningshihaira da mahāngrarsāilala, nathum katongali ningshihaira kaji hi nathum katongali phongshokngaida leidaleiya. Nathumna sāmikahai saikora chiwui vang ningshi kachangkhatta. Ajala hikathāwui nitrei hili yaokahoma akhana da mamalaimihailākla phaningmida program li sangkhami chiwui vang ningshishihaira. Mi saikorali, Sorphungnaobingli matailāk eina ningshihaira kaji hi latlui latluida hāngngaida leidalei. Ina hāngching chipa, mathirangla kahaina tangda, mathirang kahaina tangda, Sorphung hiliva iwui khararchan hili rākapisang kahaina. Aruila pastor ministry kachungkha vāphara, thālala iwui Sorphung ram hiliva ini preigahar phaningthira. Chang. Iwui nao kathum hili rāpharā kasangna. Iwui nao kharara momo thanphunglaga, kachāng akha kateokha langlaga, pharāphung thartharlaga, hungping eina thanphunglaga kharāna. Hili nao kathum rāpharāsanga, Tete, Koko, Tingampa. Arui momo eina Tete hi matric exam thākida leihaoda, mi sālāk kahaina. Rāngailāklala masākapai chiwui vang marārarthura. Koko kala Tingampa, asāva zangda ishi mati rāda leidalei, iwui deacon akhali thanphunglaga hithāda rāngarumda leidalei. Nao kathumwui naolum church kachama chili chipamhaida leidalei. Iwui pastor ministry hili haokaphokna. Sorphungna kasemna. Ngazanlapai, mangazanlapai, khavāt leilapai, zan khangasaklapai, Sorphung iwui eina iwui ministry haokaphokna. Ili Sorphungna kasemlāka. Kathāda ina Sorphungli malairakhala? Iwui Reverend ordain sākhami, Sorphung hiwui eina naramna ili sākhamina. Kathāda ina Sorphungli malaipairakhala? Yang? Ministry, pastor wui ministry apam Varena mayāmida kachungkha vāphara. Kha thālala, thālala, Sorphung kha hili, Sorphung church hili, Sorphung ram hili iwui shimkhur phaningthira. Mamalailākmara. Mamalailākmara. Aruila Sorphungnaobingna leishimida, homida leidalei kha, maisālāk eina rāchingphura, rāchingphura, mathida ringsākha. Chieina ina Sorphungnaobingli hāngngai pava, okathui hili hunnakha okthuida ringda leidaleilakha, Sorphungnaobing, Sorphungnaobing, pheomingaroklaga, chimingaroklaga, huimingaroklaga, mavākapai mavākashung kayākha leingarok sālala, leingarok sālala, iramnaobing, iramnaobing, mamalaimihailu. Mamalaimihailu. Hili hongkatā hi iwui atamli hongkatāna. Chang, church new building, quarter, arui sāhaida khalei katonga hi, apam hi nathumna arui rātheilaga, iya, mathāshunda leidaleira da phaningda leira. Chang, athang speaker akhana, thuikahai speaker na hānghaira. Ojā Paothingna shimpam hi katonga nurhailaga, zingkum thumrā lāngda mashichinla leikasā apam dei. Thingrong hi riri akhur mautla, mi ngashunshong hili mazanglengla khalei apam dei hi. Chang, zang sāphutlaga, zang kathang phutlaga, hili zangpam phokda leida khalei. Ara hi apam kayākha leishikhala? Chang, Sorphungnaobing, Sorphungnaobing, ina hāngkhangai pava, chang, peikho, atam chili peikho. Ithumna seihā sāsangkahai, ithumna tuingashit khuikahai, thakna mamalaihailu. Thakna mamalaihailu. Masānglākranga. Chiwui bichar sāki kaji hi Varena. Chiwui vang eina nathum saikorali ina pokhangai pava, nathum hili thuirumda, ringrumda khaleiwui alung hili leishingaroklu. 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 Chi iwui khanaowa appeal na. Ningshihaira. Varena somiranu. Pastor li ningkashi kachungkha midalei. Ramwui vangva ringphāmatailāk kahai zimiksho kala emotional sāmeithui kaji atam langsai, zingkum 9 years under service sārāda, awui mirinli nao eina thuida rāshungda aja concern leilāk eina ramnaobingwui kashokchang, ramnaobingwui khavāt, ramnaobingwui darkar kasā ana katonga theida leida khalei mirin hi leishingarokta, pheomingarokta, chumingaroksa kajiwui message hi aja Jubilee wui kakhalatpa hiva, this is the meaning hi hilākna. Jubilee is all about forgiveness, reconcile with God, and Varivarāli manglā mirinli connect sākakhuiya atamna kaji hi ithumli remind la sāngluihaira kala Jubilee wui kakhalatva hilākna. Aja ramnaobing saikora ithum leishingarokta, pheomingarokta, chumingarokta, chingri kahai mirinli okthuivākhavai ngasāsa kaji hi hāngngailuishitdalei. Pastor li kala shimkhurli Varivarāna somida ministry mataimeida awui ministry la hakmeida somida Varivarāna sokhami chi tāshungmiranu. Arui hi ithumwui zatda mamanda program hi, special item hi Ivin Group, ashina atam rākhuimiranu, ashina choreography katongkhana yangumsa. Ningshire, Ivin Group li. Ashina kakhalatpa eina arui theira, ashina hāngda tradition atamli awo ayi thotli, ithumna maling sāngai thuilaga harvest sākakhuiwui, chiwui transition na kaji hi ashina hāngrālei. Ningshire Ivin Group li, arui hi Jubilee wui committee li atam mingaili presentation wui vang, ashina atam rākhuimiranu. Atam hi zangkhavā ningshilei, kala ishiwui, ajawui noon session hi presentation hi sequence eina ina hāngkhangamānge. Khare sāda ngathor shungwui songlan sākahaiya, ithumwui Reverend M. Leishishan Pastor, local pastor na presentation hi, ishiwui committee shong 10,000 hi pāngman sāhaidalei, chiwui vang ya saikorana. Rena masot khani seihā, Titus Saran, Titus Saran na apam shokra. History release. M. Isaac from my ATC. History li pākhaningla, ithum Thomas Mungkhaili, hāngkapida hāngkahai chithāda kahaiya. Ithumli lupā lakh akha, hi cash eina hāng. Ithum haipa chiwui vangla, akha sā. Ara memento release, extra line headman. Ithum shuwa. Ara, ithumwui ex-pastor mi zai, exhortation mi zai, Reverend Harrison Raising. Ana pam songkharam ni. Ningshihaira, ithum planning committee bing hi hāngsa jiakha naoshi ji class 5, 6 tamhaila. Okay, ta. Kajiya Ojā Reverend Happyson Raising wui atamli, ithum committee bing hi kapangsang haina. Kha, kashi kha ina tamkhuihaoke, chiwui kashok kazang khararchan chi. Diamond Jubilee vang kapang kasangna. Kashi kha leilaga, Diamond Jubilee eina ara Platinum hi kapang kasang atam chi gap chiyākha maleithu. Chithāhaokida nashi Platinum Jubilee vang sālāklu haolu cho da. Chithāda vāthuilaga Platinum Jubilee ungkatā atam hi, hitharan hiya Covid atam sāhaokida ishi kashonlaga aja hithāda kharāna kaji hi aruili phap tāngasakngaina. Ningshihaira. Chieina ngasoda ali ngayurrāda khaleiya Mrs. Hishong apam kharā, Hishong kharā milo cho, kachili pamri kharā. Ojā Happyson wui Mrs. Ara ex-pastor bingwui eina ishiwui presentation mikhangaiya hi thāda serer eina pāda manhaoke, Hishong kashok mihaolu. First mathuirarva ngathor shong ithumna mihaira. Kachikathā makharābingva ishi ithumna thāda adjust sāhaora, aming mapāshokluike. Luiruphang, Luiruphang, Sorbung Baptist Church wui eina, shimkhur leikha Hishong kashok khuimilu cho. Any thāda shimkhur akha. Sharing, ngaranmi, ngaranmi chajo. Ngaranmi chajowui thili Katuileng. Katuileng chajo. Chiwui thili Ningtam Keishing, Ningtam Keishing, Sorathin Baptist Church. Simthar Keishing, chiwui thili. Simthar Keishing. Simthar makharāla. Jesse Mangkung. Jesse Mangkung. Simthar chi rāri ya. Oh. Jesse Mangkung chiwui thiri. Chiwui thili Reverend Silas Mangkung. Reverend Silas Mangkung. Chithili Themson Sarang. Themson Sarangwui thili Mingthar Mangkung. Themson Sarang. Yorlawui hina last li ungsāsa ya. Chieina arui ningkashi seihā, kakupwui seihā sāmiki kaji Hepson Mangkung. Head Mistri Daju. Head Mistri Daju. Malei jila, maleikha aram ithum thāda adjust sānao ke cho. Marākha. Ara Yorlawui atam khuihaosa. Chotlala kasā khangmihaolu. Yorlawui hi akha atam zangki kaji thālei. Yorlali hāngkhangai akhana, hāngchiphun khangai akhana, ithumna khikha mangaranmirarmana. Ngaranmihaida khaleiya. Ngaranmihaida khaleiya pānglan teomeikha hi nathumna chakshiya, mathāya kaji question maningmana. Kha avura ma kasāwui ningkashi chakmei sāda hi khamina kaji shong eina phaningmilu. Hili ithumna item mida khalei hi kasān akha, bedsheet akha, memento akha da pack sāmira. Thāda chieina pull up mihaomara. Khikha kasān chiva, kachingkum akhali akhashi khangavai, khanishi ngavai sālapai. Avura maphaningungrarmara. Thāda, aruiwui Yorlawui chi. Chithāda ngaranmihaida lei. Chithāhaokida kakhaneli, ithumwui bedsheet eina pillow cover hi leishilāk eina yang, marakhali hāngkapitli, ramli phaningung khavai kaji eina. Chiwui thili memento akha, chi athang kachida theilaga phaningung khavai. Hi kathum hi ngaranmihaida khaleina. Chiwuivang, hiwui thizangli, list eina mathang mathang hommanra, hi shong rānganingmi sārhaolu kaji hi hāngkhangaina. Arui chithatkahai akhana, ex-pastor hi i marāmana da kaphaningna, Loshingwui hi yang, Ramnganing kha rāda lei chi. Chieina ex-pastor Ramnganing chi family leikha hi shong kha rāmilu cho. Ithum arui Yorlawui mingbing hi mathang mathang pāmika chieina, ithum ishiwui chairman wui eina, ithumwui ngarānkahai chi khuimikhavai sāmilu. Tharā ran sāsila. Ishiwui stage wui, thāda convenience yanglaga, mi tharā eina hoke, laga tharā chi group group eina photo khuimanlaga zangmikhavai sāmisa. Thāda yorlabing kaikha marāleisāla shimkhurbing chi, rālaga peilaga mi chi tharā peikhavai sāmisa. Chieina mathang mi tharā hi firstly pātāmika, Mayori Mangung, Chanrei Mangung, Sairawon Machi, Richanphi Machi, Chonmila Singlai, Ningreila Vaiphei, Paothingla Awon, Reimiwon arui Imphal pa chi. Awon, Sunita Machi, Siemwon Machi. Mayori Mangung, ashi shimkhurna mathang mathang rāmikhavai sāmilu. Mayori Mangung, Chanrei Mangung, Sairawon Machi, Richanphi Machi, Chonmila Singlai, Ningreila Vaiphei, Paothingla Awon, Sunita Machi, ashi tharā hina firstly line up sāmilu. Laga mathang mathang khuilaga ithum photo session la khuikhavai sāsa. Mi tharā peila. Mi manang peila manang. Manang sa ko. Happy yaosamrila, nate yaosamrila. Mayori shi shokhaila. Chanrei Mangung yana ka miol cho. Ashi shimkhur maleilāmla. Sairawon. Mi kayāda ke? Ba mei peihai, peila mi chi machuthu chila. Mayori peihaira, Chanrei shi peila. Chanrei shi maramla. Sunita raila. Sunita raila, Chanrei marāthura. Sairawon pa shi raila, Sairawon. Sairawon raira. Richanphi. Chonmila. Ningreila raira. Paothingla shi raila. Maramna, khani. Awon. Cho, kathum marāthura. Paothingla mihaila. Thākha Chanreiwuila mihaolu. Chali miphonhaolu. Kha Sunita shi raila. Sunita ya. Siemwon shi marā. Ai, cho, cho, thākha hina mi tharā pei sāhaina. Nana sākhala na. Mi pei palo ra mi. Phone tara mi khai kai shokpela matwa. Cho, cho, ningshire. Anila mi khek. Ani ramsa, mi kha, the ang shungkot kham, kai matham tha shungma wa tik pa lang lei pela. So nextly, Tabitha Ningshen, Sweetie, Susna Vasi, Leiyapem Mangung, Chingsophi, Jandani, Ningshungla, Philanim, Thotreiwon, Leishichui. So ashi hāngluike, Tabitha, Sweetie, Susna, Leiyapem, Chingsophi, Jandani, Ningshungla, Philanim, Thotreiwon, Leishichui. Mi tharā kaila. Mi shongkuma, one, two, three, four, five. Kha ba mai mana, 10. Laga, nathumna shimkhurli in charge khuimida khaleibing chi, yo, hi ot hi yorlabingli vāpeilākkhavai. Chi hi nathumli saklāk eina remind kasāna. Tharā paila. Yaruibing, aja hi yorlawuila phanit hi, main sālāk eina yorlawuila sāhaoda, ithum atam zangla ngaironda sākhui khavai sāsa. Okay, to ningshi haira nashili. Nextly, Worthemla, Khuyaola, Hangmila, Sirawon, Sailim, Mayophi, Lemmila, Mayowon, Ngamreiphi, Pamreichon. Shangluike, Worthemla, Khuyaola, Hangmila, Sirawon, Sailim, Mayophi, Lemmila, Mayowon, Ngamreiphi, Pamreichon. 10. Ashi paida lei. So, hiva shi paila ya. Ai. Ningshinai chon chi. Paira ya. Cho, cho. Ningshi. Nextly, Worship la, Valley Rose, Paimila, Philasang, Hacker, Kanmila, Chanwon, Garlandio, Rinchon, Ningshila. Ashi patluike. Worship la, Valley Rose, Paimila, Philasang, Hacker, Kanmila, Ngachanwon, Garlandio, Rinchon, Ningshila. Two, three, four, five, six, seven, nine, 10. Prayer lang ya. Tha hen pe lang ya. Mapai. Ram kai ra. Mi tharam kai ra. Pe ya. Worship la, pe ya. Worship la, Valley Rose. Valley Rose mra. Rai ya. Paimila, Philasang rai re, Hacker rai re. Kanmila. Kanmila rai la. Mrap ne, athang na khuina rol. Oh, pe ore thaka. Pela. Cho, ningshi. Pang ashi famous. Nextly, Hannah, Joyce, Thaimi, Santi, Bright, Nimrei, Ngachonphi, Paisola, Ningsen, Paisola khani zangle Irongpa jina hina. Marina, kala Wonyaola, ashi tharā ya. Hannah, Joyce, Thaimi, Santi, Santi R. sandi khanina R pa chi. Na pa? Na pa ma? Kinom di. Klak pa ma double line me lai. Hannah, Joyce, Theimi, Santi, Bright, Nimrei, Ngachonphi, Paisola, Marina, Wonyaola. 10 kum amo. Api tai tha. Api ka thim ngela ni tu sulai nam. Thum khaman tina. Makha lo. Thum Hannah, Theimi, Joyce. Khuilo, khuilo. Nimreiwuila? Nimrei rai. Thākha khipā mapeida? Theimi. Theimi, six thum khuire. One, two, three khuire. Theimi, Joyce. Thāda ina khipāwuida? Ha? Ngachonphi, Ngachonphi. 50 khuire. Ori, manida shungda som som kuna mo. Ngachonphi. Ayiwui mi haila. Ai, peira ya. Na kathum khuira. Ai, cho, ningshi, cho, ningshi. So nextly, Cherina, Salomi, Kanreila, Woryaophi, Pangamla, Joy, Naoreiwon, Piula, Shining, Ngalawon. Cherina, Salomi, Kanreila, Woryaophi, Pangamla, Joy, Naoreiwon, Piula, Shining, Ngalawon. Amim ta sen le. One, two, three, four, five, six, seven, eight. Ramwui yorlabing hi achak makhamachut kachungda zangngairo. Last paina, pei paina. Peira ya. Cho, ningshi ko. Cho, ira ya chi pangpimsi. Nextly, MC Peinu. Hangmathing. Mo Hangmathing Amos na. Hangmathing Amos mailana. Amos mai hai. Deiwulai. Dai malai. Individual da bi hai. Yeah, MC Peinu, Singchon VS, Leishinao, Philachon, Rosie, Sanchuila, Shairei, Ningtipla, John Sim, MC1. Hāngluishitke, MC Peinu, Singchon, Leishinao, Philachon, Rosie, Sanchuila, Shairei, Ningtipla, John Sim, MC1. Ken. Shanti, ha? Kamni bengko, tu khalan chot. Shanti R kamni. Utai ha, Shanti kamni. So, kate next pa kita ni. Mi kya rai tak pa mi da. So, MC Peinu. Kaila, Singchon, Leishinao, Philachon, Philachon, Philachon kasā. Khuimirla. Rosie, Rosie va khuimirla. Rosie vila. Sanchuila. Sanchuila vila. Sanchuila pairla. Laga Shairei. Shairei Athari. Ha. Oh, kaila. Ningtipla zanghaira. Chonsim, Chonsim, Chonsimla khuimihaolu. Laga MC1 paira ya. Thākha paikahaina ya. Cho, cho, ning share ko thākha. Nextly, Santi Chiphang. Athang chi Santi R ne, arui pana Santi Chiphang ya, ngatei ko chipa chi. Santi Chiphang, Chingri John, Chansimla, Simri John, Sontharla, Dina, Ringsangphi, Paisola, Tharmila, Huimipem. Ashi paluke, Santi, Chingri John, Chansimla, Simri John, Sontharla, Dina, Ringsangphi, Paisola, kana su. Ringsangphi si. Mi akhana khuimihaolu cho. Ringsangphi si. Paisola. Tharmila. Huimipem. Ei cho. Cho Ringsangphi chi ili ya. Akha vātdalei. Kha vātda. Okay. So, akha vātdalei mihaolu. Cho, paira ya. Cho, ning share ko. Nextly, Leishina, Yuingamla. Kya vātdalei? To, kya vātdalei da? Chikathā lei, chikathā miss out sākahai leiakha, ishiwui planning shi shongma, nashina pao ya shi hāngmilu. Kachida pao chingla pa tungkong ka pa. Lakot pei la, leimeiva. Ai da arama hi pa hi, hiwui khavātbing chi arama ishi planning shongva, chiva ije sālaga ishi rāluinao ke, arui zangva hi eina tangsāke. Planning committee pashili ningshihaira. Gift la kachungkha samphangrok haira. Samphangkahai saikorala, nathumla ringphāda leira kaji shitsanga. Ngaranmikahai saikora chi ningshi einala khuimikhavai sālāklu. Ishiwui ngashunwui program hi sāngnadala tāhaira, chotla chotngarok sāhaira leira. Arui hi ishi hi kupsang mamankhavaila sāhaosa. Khanaowa sāda aja yorlawui eina ithum leikashi tui hi Miss Leishinana awui ningkashi tui kala leikashi tui hi katongali share sāmiranu, short sālāk eina ithumwui program hi zattāmankhavai sāsa. Leishinana atam hi rākhuimiranu. Iva leikashi tuiva chak mahāngtheimana. Rimeithuida Kasā Akhava Varivarali ningkashi kachungkha phongshokda leiya. Maramva aja zingkum 80 kakashunga nitrei hili, ithum hili, Varivarali khokharum kachichā ramli khokharum samkaphangwui vang Varivarali ningshi kachangkhatta kaji chi iva rimeithuida hāngngaiya. kala ram hiwui pastor, Board of Deacons, kala Jubilee wui Planning Committee bing, Chairman, matailāk eina ishi Chairman hi creative sānā leiya, worship kachida tui kathar thar tarā shokta lei chiwui vang songaiya. Ningshiya Jason li. Ashamala shokmarāwa tui kathar. Chieina chi ithum nganāngaida leiya, ningshi kachangkhatta. Kala address kachungkha sāngaiya, former pastor bing, leishinaiya, family eina ngasoda apam katāwui einala ram hili rāmida khalei. Kala aja invitees bing, local neighboring churches wui pastor bing, deacon bing, women wui kathānabing, CYs wui, kala matailāk eina church worship hili lumlaomida khalei PNCF choir bing. Nathum atam ngazilāk sālala ram hili hithāda nathum choir seat khuimilu kaji atamli ngalang chikatla rākhami vang ningshi kachangkhatta kaji chi hāngshonda lei khala i yorlaowui mahut einala ningshiya kaji chi hāngngaida leiya. Matailāk eina ningkashi mikhangaina khikhala jiakha, aja ngathorthak har kakhong eina thuilaga zātham hāngda khaleibing, chibinglila ithum mamalaipaimara, ningshi kachangkhat ko. Ngatei ngateidala kachungkha ot ngarut phungmida khaleila leiya, ithumli ringphākhavai zātham hāngmida khaleibing. Ayāwui eina aja special sāmei. Ajava han chungnaida kachiva khuisi khala khongphei puikahaina. Ringphānaiya. Shaila shaiphānaiya kaji chi hāngmiluishitla. Asham ngazinla ringphāmarāwa. Yorlaowui ngachaili kashat sangmilu chieina ishiwuili, ishi ngachaili aruihon khanuithotbing smart sālāk kahai kachungkha leidalei. Kha athumna, achon nana kha rarmeida, rarmei, nana kha matuimilu chieina, ina kha nganingmida khaleina, mavākashung leisālala kha pheomilu. Yorla, ara Jubilee hi rāura kaji hi ithum shāhaira. Chieina, kathāda sānikhala chang ithumla avāramva leishilāka da phaningkhaung atam tharan. Aja yorlabinglila hora da invitation card khami atam tharan. Ho, chiva kathāda sāhaosikhala ithum hi da phaninglaga apong akhali ringphālāka, apong akhali wukhananga. Kha ishiwui ngachailila, yorla hi kharewui einala leiphalunglala, aruihonva thāda internet laga media wui atam sāhaokida, ara creative sālāk eina ishiwui masopemna, ana yorlabing WhatsApp hi create sā jina. Chieina ithumna, chieina mathang mathang number hi sangmi chieina mi hi shākhalāng kahai. Ai, khipāmeiwui naokhala mi hi shākhalāng haira da phaninglaga ashama awui naona, awui naona da mathang mathang sāva. Yorla hi shākhalāngda leisāyo. Chieina, os ringphānai, ajawui meeting hiva. Yorla, ithum kachungkha ungsamphangrali chang, da chiwui kaphaning ringkaphāla leisai. Ma, aja atam ungshungda ithum rāngarumhaira. Kha yorla kaji eina ithum positive mangla maphaningsa, negative la phaningsa. Yorla kaji eina, aruihonwui zatkhanā athishurda, yorlabing chieina church wui yorla kaho atam tharan, thāda hi hāngda manganāshilu, ashi yorlabing kayākha khuirākhala, paisa kayākha khuirākhala kaji chi, chiva theiko. Chieina, chiva ithumlila feel leiya. Chieina yorlabing kayākha thei, kayākha khuirānikhala, kayākhala chiva chi, chi phaningkhaung atam tharan, aja ina matailāk eina iramwui planning committee bing kaihali phone kasā atam tharan, ya, nathumli khuirālu kaji maninglākmana, khamasai eina rālu, ithum azak theingaroksa, chieina ninglumtur eina ithum hi aja rāda khaleina. Ringphālāka. Teowa dala maphaninglu, chunga dala maphaninglu, ithum ringphānaiya kaji chi hāngngaiya. Chieina kaikha, church kaikhava ithumla apam khangateili phuthuihaomo. Chieina apam kaikhaliva yorlabingli sāmachit kahaila leida. Sāmachit kahaila lei. Hey, aman chi hiyākha aman ko. Pheisā chi chiyākha makhung kha masāpaimana ko kaji lei ko. Kha aja ishi Sorbungva, kayākha aman khala da hāngla, hai, mamimara. Aman mahāngmara da hāngda leiya. Chivang eina lupā shākhamang misālala, thālala ina welcome sāmilu chi hāngngaiya. Ringphāya, ina marakhali ning kateola chithāda leihaokida, ina kasāikha ngashan yanglaga, phaning yanglaga, ishi Sorbungwui mibing hi ning haklāka. Sorbungwui mibing hi, nathum ayarwui mibingna ngashan khayangli ngatei hāngngaina phaning leira. Kha ina kasā yangakha, Sorbungwui mibing hi ning haklāka, mishai mimang theilāka, maleisālala hi shailu kaji chi tarākha lei ko. Chivang eina aja ithum hi ninglumtur eina hili kachihān leilaga rāda lei ko, chi chi rimeithuida hāngngaiya. Chieina nathumwui leishi kathei, nathumwui mi kathei chi yanglaga, arui rāda lei, khamila zangda leifuiya. Yangvāakha Sorbung ngalānaobing khamathāla kachungkha leifuiya. Hili mapamra, mashuilākla zatki kaji leifuiya, chi chi hāngngaida leiya, chi chi hāngngaiya. Aja Sorbung hili kharā hi eina ngachei khangachei kachungkha theiya. Ithumwui living standard, laga shongfa, shim hi, laga mibing hi ava yangmamanda leilaga, lairik tamkahai, laga yarui rinli zangkahai, aja hithāda phungmida khalei hi kachungkha leihaira, chivang ringphānāya, hi Varivarāwui sokhamina. Arui khanuithotla tarākha shokrada lei. Chithāda kachungkha shokranu, kachungkha shokranu, laga henmeida success kasā mi ava sāranu, chi chi aja yorlawui mathun eina Sorbungwui ram mibing, nathumli henmeida mili leishi kathei, mili mizā mimang kathei, aja ithumli warmly welcome sākhami thāda, khami malila mashuilākla welcome sāra, laga nathumwui naongarābing, nathumwui kharing kharakli henmeida success sāranu, chingri kahai chila, 2025 New Year kharā eina ringkaphā zingkum chila sāranu, chi chi i wish mingaida leiya. Thuikahai atamwui mirin chi phaning yanglaga aja yorlabing leishilāka, ithumwui, iramwui kong, iramwui hi abungkung, khare ithum hithāda maleisāmana, coffee farm. Maphaningunglei khala? Coffee farm li ngalang khavā chi. Maphaningunglei. Coffee farm laga ara kongli vāla picnic khavā kathā. Rakhong, ara hiwui rakhong chili, chi atamli pipe mungsāmana. Pipe mungmana, ithum samli phunglaga, sopkaili phunglaga, ithum tara ngathor thak ataiya. Rice mill jiakha, aruiva nathum ringphānā kahaina, aruihon preinao kathar rāda khaleibing chi ringphānā kahaina. Khare ithumwui atamliva ngathor thakwui eina, cho, marung usa da, har kakhong eina, ishāvana, cho, thuilu jiakha, ei, i rungphok haira jira, sāi kapida khaleina chi. I rungda lei da hānglaga, ai, kharungla marunglaga mathuiranglaga jiakha, ya, i mathuirang sāla, chakhui katan chi, ngathor thakwui eina, ithumli marunglu da hokahai chi, achiva, chithā chikathā atam maleiluimana. Chi kayākha ringphākhala. Aja yorlawui atam sāda kha atam sāngda khuingaibingna sānga da phaninglu, shida khuingaibingna shi da phaninglu. Chieina, thuikahai atam chi phaninglaga, leishinaiya. Kala aja ishiwuili ngachāli yorla rāda khaleibing hi, ithumli ramrei khararla zangda lei. Chieina khanganuila zangda lei. Kha aja matailāk eina rāda khaleibing hi kaikhava ava avā makhaleila zangda lei. Parents miss sākahai, chinaongarā makhaleila zangda leiya. Kha thāsālala, avaram hi leishiya da, chinaongarābing khipāmei leikhala da phālaga, shimchun sālaga, rāda khalei kachungkha zangda lei kho. Nathum maleishimala, iva chara tāngai kahaina. Leishinaiya, chieina hi khiwui mapān eina rāda leikhala jiakha, nathumwui leikashi chi theida, akhashi ithum khuiluifuke da, chiwui leikashi chi ithum rāda lei kho. Chieina leishi kachangkhat kho, nathumwui seihāli. Maphaning, mamalaimilākalu ithumwui church wui seihā kasālila, marakhali program lila, yorlabing vang da zangda thangkha seihāla sāmilu. Chithākha henmeida ringkaphā chi samphangra chi chi, i chi poluishitda lei. Laga kakhaneli ramli thank you kaji chi chili tāngsāke, kakhaneli yorlabing, ithum yorlabingli ina hāngkhangai akha leiye, chiva khikhala jiakha, ithum hi kha hiwui agent akhane. Ithum hi yorlabing hi kha hiwui agent akhane. Chithāda kachithā agent khala chi chi ithum Vareshinao sāserhaokida, ithum hi kachithā agent khala chi chi ithum khalatta, ithum hi bhap tāki kajine. Chieina ishi yorlabing ngachaili Vareshi makhaningwui shimkhurlila apan kahai lei, tribe khangateili apan kahai lei, katālila pamda khalei lei, khanganailila pamda khalei lei. Aja rāda khalei ithumbing saikora hi zingkum 80 kakashunga Jubilee hili ithum rānganingda khalei hi samphangda, sokhami hi kachungkha khuilaga ithum kacha kachawui shimli hankhaung atam hitharan, ithumwui character kayākha ithumna makakashung leisai sālala, shimwui eina ithum kacha shimli hankhaung atam hitharan, acham aram ngacheikapaiva kha ngacheise ithumla. Ngacheikapaiva kha ngacheilaga, ringkaphā leikashiwui khararchan chi, sokhami chi khuiphunglaga, ithum shimli hanungda mibingnala, oh, khikha ngalā khala jiakha Shorpung ngalāne jiakha, ei, Shorpung pashiva acham phāphalunge. Shorpung pashiva acham phāphalung kho. Shorpung ngalā khuise, ithumwui arihā ngarābing, ithumwui naongarābingda Shorpung ngalā phāsine kaji, chikathāwui desire chi leingasak khavai. Hi khipāwui eina rāra khala jiakha yorlabingwui eina rāra kho. Chieina yorlabing ithum hi pailāk eina mapampaimane, ithum hi ning ngasharlāk eina pamki kajine. Chieina ram hi ringphāngasak jiakha ithumwui pāngli lei. Ram hi maishingasak jiakha ithumwui pāngli leilei kho. Ithum responsibility kahak leilei chi chi. Aja 80 years kakashunga Varivarāwui ringkaphāwui nitrei kharā atam hitharan, ithum Varivarāli henmeida masotmilaga ning ngasharlāk eina okthuida kha hi mayāngasakse chi chi. Ina khanaowa chi chi hāngngaiye. Hili aja 80 years ithum rānganinghaire, mashalākla 100 years la centenary la ithum samphang khavai sāra. I arui 55 years kahaire. Chithākha 100 years kakashung atam tharanliva, ishāva khara arui chi a 90 kāra, 90 kākahaine. Chirang kava makārangra, ithum hili rānganingfur kho. Mamalailu, ithumli homiluilu, chi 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 hāngngaiye. Khanaowali, aja, ayāwui eina ina sāki nganākha, nashiwui introduction chili miss out sākahai leilei. Yorlabingliva nganing ngasaklaga apāng phemihaire kha, yorlawui akhara, yorlawui anaongarābingli introduce masālākrange. Aja ina sāhaora. Chieina yorlawui akhara ngarābing chi katonga, akhara mang, akhara ngarābing chi rimeithuida katonga nganingkāmilu. Akhara ngarābing, thank you, thank you, mi. Ningshihaire, ningshihaire, thank you, thank you, pammilu. Anaongarābingna kha nganingkāmilu. Anaongarābing, yorlawui anaongarābing. Ja. Ja, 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 ja. Ina hi, ava, akhara ngarābingli ina matailāk eina introduce sākhangai hi khiwuivang khala jiakha, aja ithum hili rāshapda khalei hi athumwui support einane. Athumwui support eina ithum hili rākhanganing samphang kho. Chieina matailāk eina aja hili rākahaibing chi kulam hainaye nathumbing. Nathum Varivarāwui sokhami kachungkha samphangra, henmeida success sāra kha, hili marāla leida khaleibing, shimli ara kachak kachak pamkhavai leida khaleibing chila seihāli support sāmida lei chi shitsange. Chieina athumwui support eina aja ithum hi ringphālāk eina yorlabingli ngaso ngarum, yorlabingli phazā ngarum, nathumli thāda interact sāngaroklaga pamda khalei hi, ithumwui akhara ngarābingwui support kasāwui einane chi chi, iva chi athumli credit mingaiye, ningshiye chi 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 hāngngaiye. Kala khanaowa, khanaowa tarā zanghaire. Thāla aja hāngkhuihaoga. Ishi aja yorla hi more than 100 na kha, tangkhai lāngdava rāhaira da phaninga. Tangkhai lāngdava rāhaira, makharāla kachungkha, makharā ngasotnaola kachungkha rā pamda lei. Athum rāngailāka kha situation kaikhava marākapaila leihaokida, marāthura kha thāla athumla, oh, ithumlila phaningungmilu, seihāli sāmilu, athumla wish kachungkha mida lei kho, Sharbungnaobingli chi chi, chi khanaowa chi hāngngaiya. Chieina ithum vangla atam chida, chithāda seihā sāmilu chi hānglaga, aruiva ishi yorlabing hina katonga nathumwui azak khamathā chi rāchitheila thuikahai yorlabing hi kayākha leikhala laga, yorlabing hi nathumna azak makathei leilera, yorlabing hi azak yangmilāklu. Aja rālaga akhama zatki jila kachungkha zangda khaleina. Chieina ithum yorlabing katonga rālu, nganingmilu, laga ishina laa present sāngaiya. Chi ishiva kayākha themkhala yanglu, aya chang tamkhui jina. Kha kayākha mathāda sārakhala yanglu. Chieina aya chang ishi tamkhui jina, chieina akhro khamathāla tarā zangli hili rā jiva. Khanuithotbing laa sākatheila kachungkha zangda leiya. Chieina ithumna laa akha present sāmiga. Nani ko ba mashom mak tun mashom lamei. Cho, cho. One, two, three. Iwui avāram hiya, chānsam khavai malei, wuklungna masotmida, kapen kahum mavai, phaningung leishimei, iram shongza. Tanthuikahai khophaika, Vare khamiyar phungda. Sinā lupā tulanchi, teikhamatei, apam theikhuiser haira. Chithālala ili pharākasang, avāram leishimei. Kachot malei ava makali pamda ringphāshok. Leikashi ngasotnaobing, katharan ngapakhao, ringkaphā zingkum atam. Sohaha manukasā, nganui kachāng atam chi, phaningung chara longda. Shanao ithumwui mirin, Varena yarmihaisai. Sinā lupā tulanchi, teikhamatei, apam theikhuiser haira. Chithālala ili pharākasang, avāram leishimei, kachot malei ava makali pamda ringphāshok. Vare khami hakkhamahā, sinā ithum otphun, phungda muivāusa, Vare Varewui mingli horngasaksa. Singya lupā tolangchin tekhamatei apam theikhuiser haira. Chithālala ili pharākasā Avāram leishimei, kachot malei ava makali pamda ringphāshok. Akhashi atam hun ngangpaikhui jine. Athang achon leishinanava mathānada hāngmihaira, yorlawui maram leila, kha khu hiwui environment wui mang leila. Chieina kashāshi kapaiya local hiwui pastor, board of deacon, kala khu hiwui khararnaobing nathum saikorali. Ina tuikhur akhamangla hāngngai, hāngngaina haida, atam hi thāda ngapai kakhuilākmana. Aja ithum yorlabingna ayāwui eina aja rāshungda mathānada seba sārāmi kahai, khu hiwui preinaobing nathum saikoralila, yorlawui mathun eina ningshinaira kho kajila hāngngaiya. Chieina ngasoda, aja yorlawui mathun eina ithumna hili rākhanganing hi, ina arui khida ram hiwui eina ina phei karthuihai sālala, iwui pharāsang kahai, iwui ashee, iwui naopam hiva, ava ram hili phungmeida khaleina. Chieina, yorlabingna rākazang hi eina ithumna nathumwui khu hina church nava expectation mathā haklāk einala phaningda leira, athang achon leishinanala mathānada hāngmihaira. Kha hakda phaning kasā chila maphaninghailākla, thāda rākazang achak avāvali rākathei hi eina ithum ringkaphā hina khamataiyana kaji hi ithum katongana thāda hivang somilu kaji hi hāngngaiya. Chieina ngasoda, mai, iva iramlila, yorlawui ngazaili iva iramlila makashoki ina chungmeithuida leira. Aja yorla hili rāda khalei, avung horan, ani horan, achon horan, ikathuiva horanna tarākha leida lei. I kachungzang azakla akhala matheimana. Ilila matheida leimara. Chieina, inaongarā, inaoshokranna tarākha leida leiya. Ina matheihai sālala, ili katheibingna khuramli ithum ram katāli phei karhai sālala, shongfali kathei tharan o achon o ava dala, ithum ngahānngaroksa katheibingna ithum atam kachida seihā sāmingaroksa kajila hāngngaiya. Aja Sorung Baptist Church zingkum 80 kakashunga nirit khamayon hi eina ngasoda, Tangkhul, Sorung Baptist Church hili tamangting eina leikasā arui horzamri eina leida khalei hi, aja eina nirit hiwui khamayon hi eina pheigar kakakhui, kala reikasang hakkasangla ngasāranu kajila yorlawui mathun eina hāngchiphunngai. Chieina arui ina hānghai thāda, mai ina, arui ina dinner mangkung sāhai sālala, ina arui dinner ungkhaida onhaira iwui sangnaova. Chieina atam kachida, athang achon leishinana kahāng tharan, kahāng thāda, ithumna arui zingkum 80 ma, arui ithumna zingkum 50 phei karsanghaira iwui zingkum hila. Zingkum 100 centenary khamayon hila ithum arui rāzangda khalei yorla ithum saikoralila, zingkum 100 kakashung hilila ithum rāngarumkhavai kaji hi church wui member bing hinala ithumli okpaikhavai, sangda ringvākhavai kaji hi seihā kasāli atam kachida phaningungmilu kaji hi nathumli naolā khanaowa eina nathumli salam hi khamina, ningshinaira. Ishiwui program hi makupluilapai. Chieina yorlali ringkaphā ningkashi kala phungshokluishitda lei, laa chiwui vangla. Leishilāk kahaiya ithumwui vang ngasai, ram ngateisālala, kha nawui laana kahāng kahai thāda pharāsang kahai hiva avaram kaji hi hinei. Chotsālala, ringphāsālala, ram chi nawui ramsonei, chieina anytime, zathaisālala, ram hili atam kachida yaothui rāmilu, kala rāmilu, kala nawui shimnei, kala nawui ramnei kajipa chi mamalaingasakngaimanei. Agharawui shimli zathaisālala, kha at the end, nawui pharāsang kahaiwui ngaleinei, chieina welcome sāda lei, atam kachida any days, any time, nawui shimnei kaji hi hāngngailuishitte. Chieina kaikhaliva emotional sāmei, sāda leira, khiwuivang khala jilala, shimkhurli kachangmei kathei, ramnaobingli changmei kathei, samphangda emotional kasāla samphangda leira. Chithāda sāda, ithumwui, nathumli ringkaphā ningkashi kala chingri kahai mirin chila katongkhali vāshungranu. Sangnadala pamhairise, chieina katongkhala nganingkāda, yorlali kharai ngasodala akshida pānglaga phimise, katonga nganingkāda. Ningshihaire, pammilu. Ishiwui hi hina khanaowa sāhaora, chieina khanaowa sāda Jubilee wui committee li akshida tammingaida lei. Chieina ashina atam hi rākhuimiranu, chiwui thili ishiwui achiwui official wui eina kapimi ashilila tammingaida lei. Atam kapai kakhuili yangakha aja hi, i hi pakmi thākahaine. Angachaili rara kashok chang. Yola khokha. Nini bon thiko ungkhon lui pio kom tumo. Yola dan kho pa tuishin klo. Tuishin na nini tra, shela thakhap tang, ola thakhap tang lo. Ko nini kho tai le yao tion tung mano. Tuishin na yola nuko, anuko khilama. Yarui klok te cha long mamam. Ya pim. Mashia da chong nu po mamam samin tio. Wa aro jam thum ra ye. Tai le yao tion tung bro, nuko nuko pa tuishin pio. Anuko program, yarui delegates khoklo yao snunga, aneram sising ya lo ya ko hangi. O tai le yao smo ko ju request ko som pio. Chieina yolawui kachikathā rālaga ishili list makhami. Ai, na pam kala. Cha kha left outside le, chi arui thāda chi payao. Atam hiwui vang ningshihaire. Athang yolali miss out sākahai list ishi, hili paperwork li tino suikahai lei chieina hibing hi. Athangwui khami thāda ngaraichaida khuimilu. Mansakla, Ringui, Mansakla, Ningamla, Florence, laga arui Paothingla Batbung, Awon, Imphal chi ashi phangā chi, ashi mangā shongkha milu cho. Mansakla. Laga Ningamla. Laga Florence. Kangpat, ya, Kangpat wui eina. Laga Paothingla, Batbung, laga Awon, Imphal. Chi ashi phangāna, ashi. Yorlawui khayao hi hina khanaowa maningne, thāda arma ithum kateili miss out sākahai leisākha, ithum update la sāmimange chieina nathum khipākhala ngateida makhuimilu kaji hi committee shong eina saklāk eina appeal kasāne. Mi phangā ya. Mi phangā. Mi phangā. Arui Awon Imphalwui chi khipā. Laga Ningamlawui khipā mi leida. Ningamlana ya. Florence wui, Kangpat Florence wui khipāna khuimiki jida. Oh, chonna ya. Thākha Paothingla Batbung. Shimkhur kashokpa shina ashi khuimihaowa cho ithum peingasaklāk haosa arui. Oh, Ashavuti la. Oh, Ashavuti. Ai, cho. Ai, me. Mai, ali milu, aruiman nana ali awui eina khuilu. Kada kai. Cho, cho, ningshihaira. Ha? Laga, atam khuida khuilāk kahaina thāda khuimanluihaoke. Arui churches wui eina kharābingli hunkha ithum pānglat tune sāngailei. Chieina, firstly, Khonglo Baptist Church. Khonglo Baptist Church wui eina, ashi Shanao Long thā, Shanao Long youth pa chi maleimana ya. Cho, Khonglo Baptist Church. Chieina nextly Langli Baptist Church wui eina. Maleili. Sokwao Baptist Church. Sokwao Baptist Church, Sokwao Women Society, pāngphimi Sokwao Women Society, laga Sokwao Baptist Youth Society. Sokwao Baptist Church wui muffler akha memento. Achiwuili women pa chi, Sokwaowui women pa chi. Cho, Sokwaowui women, kala Sokwaowui Baptist Youth Society pa chila phonda shokmihaolu. Ai, cho, hi youth pa chila women la ali misāraolu. Women pa chili chā pa chi mihaolu. Arui BYS pa chili muffler pa chi mihaolu. Memento eina, memento va varipna. Muffler pa chi. Youth pa chili mihaolu. Cho, ningshihaira. Nextly, Nayophung Baptist Church. Chi maleithura. Alang Baptist Church. Khambi Baptist Church. Khambi Baptist Church. Maileng Baptist Church. Khambi la che. Khambiwui. Nayophung. Nayophung. Khambi. Khambi Baptist Church wui. Nextly, Maileng Baptist Church. Mailengwui nextly Chungka CYS. Chungka CYS. Yao, yao, kapai. Kapai len. Chi nextly, Chungka Baptist Church. Chungka Baptist Church. Ali misāraolu da. Chungka Baptist Church wui women wuila, ashi youth pa chili misāraolu da. Women pa pei muka. Women hong, hong. Muffler kha pei le. Muffler cha pei le neng ko mete. Kathum ya. Cho nextly, pei ya. Ai, cho, cho. Nextly, Phungyo Baptist Church. Ai, makai, women lo makai. Cho, thākha next pali, Loshing Khuntak Baptist Church. Loshing Khuntak. Loshing Khuntak Baptist Church, women pa chila. Loshing Khuntak Women Society wuila. Nan phone khuihaolu. Women wuila. Ojā ningshi. Next li, Sansak Khullen. Sansak Khullen Baptist Church. Me. Women lam leithura ya. Paorei Baptist Church. Kado manang limla. Khampiom kaina. Khampiom thila. Chote Sungdi. Khampiom thi. Sungdi, Sungdi. Khampiom meta. Khampiom ma. Khampi Baptist Church. Khampi Women Society. Khampi Women Society ma. Tu hong samlo. Prize pa. So next li, Phungyar UPC. Yaoska. Muhui yaoska. Sungri Baptist Church. Sungri. Sungri Baptist Church. Ha? Representation wui atam hi hina tangsāke, hina kakup maningmane. Arama ithum ngazinlila khuikā khavai sāke. Ningshilāk haira. Arama ngazin 9 January 2025, Thursday, 5 PM li sāvākida khalei program kashuina chitheimida lei. Ishiwui paokaphā hi khayāshi kapai Reverend Remember Rimai, UPC Pastor Ukhrulna sāmira, tuipongna hakkhamahā ot sāmi kahaiwui vang ali solu. Choir seat hi PNCF na pammi papamra, masot khami laa hi ishiwui theme song sāmira, masot khami seihā hi Mister Michael Mangungna sāmira, hiwui kakup ngashida lan kachikat atam leira, Varetui pāmi hi Women Chairperson Losing Khunthakna sāmira. Ningkashi tui hi Mister Jason, Chairman, 80th anniversary ana sāmira. Ningkashi laa leira, ningkashi seihā hi SR Worthinglana sāmira. Hi kakup ngashot ngasuda ishina flag dehoisting hi Mister Machungna sāmira. Chieina nitrei hi, hiwui khokharum hi aram ngayā hina khanganaowa sāhaora, chieina ithum saikorana khokkha sāda rāngarumluishitda Varivarali masotmiluishitsa kaji saklāk eina kapona. Kala program hi kakup ngashida yorlābingna shimli mahānungmihaila ngaraimiser sālu kaji hila saklāk eina kapona. Ningshilāk haira. Committee li kala ishiwui secretary li ningshi haira. Arui khanaowa sāda yorlāwui blessing hi ishi Pastor Reverend Leishan Mangung Sorbung Baptist Church ana rākhuimiranu. Kala choir na ningkashi laala sāda 305 hi ngarānmisāranu. Kala ningkashi seihā hi Helpson Mangung, Church Secretary ana sāmira. Arui hi Pastor na maron maronda atam hi rākhuimiranu, ina manganingluila program li saruk khuikahai saikorali ringkaphā ningkashila phungshokda lei. Arui Pastor na rākhuimiranu. Atamla kasang haira. Ara seihā mang sā akhama yorlāwui program li detail sālāk eina church na chiphun khangai, kala hāngmi khangai chi hāngminaoke, ara hunakha seihā sālaga kupsang khavai sāsa. Seihā sāsa. Leikashiya Varivara nana phāshokmi kahaiya Sorbung Baptist Church wui yorlābing hi nana leishilāk eina ram hiwui eina chihoshokda, ram apam kaphung kachida nana athumli vāshung ngasakda, nana chipam khamiwui vang, Proho Sorbung Baptist Church wui otsak kala achak sāda ram kachida pamda khalei, kala yurchāt kachida pamda khalei saikora hili Varivara nawui manglāna athumli thānmi yangmichinglu. Kala athumwui kasā khavā kachida Varivarana ngachonmida, shimkhur kala ana pamda khaleiya society kala khangatei ramnaobing saikorana athumwui kasā khavā yangda nawui sokhami samphangsakmilu. Kala ram hiwui eina kānshokda leida khalei yola saikorawui mirin Proho nana sirinmida, aja rāshungda nana thānkhami thāda, aruila Varivara nana khanao eina tangda nana thānmida, chungmeida chihosokmida, chungmeida nawui sokhami ram hiwui kahor hi apam kachivali chihovākhavai, kala shivat vāshapkhavai, kala khavā kachivana Prohowui tekhamatei chi, kala ramwui tekhamatei chi athumwui eina phongshokshapkhavai, yola kachivali nana ngachonmilu. Kala shimkhurbing naongarābing saikoranala masot khami, kala sokhamiya, kala sokhangayiya ava sāngasakmida, kala athumwui phasā manglā kachivali nana ngachonmida, phasā khamathāla, okapei mirinla nana ngarumsangmilu. Acham kaphāla, chānhan nahān kashimla nana sangmida, athumwui kazat kakar kachivali nana thānkhamiwui vang, athumna aja hithāda ringphālāk eina rākazang hithāda, akhamawui ringvākida khalei mirinlila Varivara nana ringphālāk eina athumli ngachonmichinglu, kala ngasomichinglu. Kala ithumwui sāvākida khalei akhama yolawui blessing program hilila, kala seihā sākhangaruiwui program lila, Varivara ungshung vāshungmeida ithumna sāshapkhavai, nawui ngachonkhami chi ithumli aruila latluishitta nana ngachonmiluishitkhavai, Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Ishiwui hi makupranga, pammisālu. Laa, ningkashi laa hi masārang kho. Nishiva gift samphangngaida zatngai kahai ka. 305 choir na katu thanmiranu. Kala ningkashi seihā hi Helpson Mongung Church Secretary na rāsāmiranu. Katonga ningkāmisa. Varivara, awui ngashunwui program nana chingri haophokmida chingri kupsang sangmihaira. Ithumli apam hi eina chingri eina kachiva milu da ithumli ngatangkhamiya Proho Jishu Khristawui ming singsa tane. Amen. Amen.